Twachire ase ring'ana erimo rire ase egetabu gia Isaya 40 ekebungo ekemo, eki nakio giatoretire. Remia abanto baane, ee, remia abanto baane, nabo Nyasae oino atebire. Mariko agoteba ng'a remia abanto baane, ee, remia abanto baane, nabo Nyasae oino atebire. Neke naki giatoretire aa, toremie efamiri y'omong'ina moraa, Tobatebi ng'a omong'ina nonya orarire, obogima mboro boetaneti gento ki'eke, embeera. Erinde tobatebi ng'a omong'ina okorire emeremo yaye okoreira. Mariko agoteba ase egetabu gi'Okomaanoka 14, ebibugo 13, egoteba ng'a erio nkaigwa eriogi rikorwa igoro rigoteba, Rikaya, mbasesenirie abagokwa korwa bono, bamwegenete Omonene. Ee, batige batimoke, ekiagera ogokora kwabo gokobatunyana. Inee! Eraba nkwarara buna bono, buna omong'ina morararire, ngokora kwa ngencho ki koragotunyane? Banto bande mbare batari arigania batamanyeti ng'a ngokwa bare, bakogoteba ng'a ebinto mbono biabeire buya, bagotera ogotera nkoigwa abasae bagotera ng'a finally ebinto biakorire ki? Ee, nakwo bakona gotera. Bono kana gotera, Banto bande mbare batabangeti nonya nenchera amatanga abo aragendigwe, ekiagera tabwati dini eramotindeke. Naende iga abegete ng'a inche nintatindekwa, nimbekwe abwo ngunde oo, mechando teiyo, tinkiyo, tinyigweti. Wajidanganya mwenyewe, maana Biblia inasema omonto akore emiaka rigana erimo, aibore abana rigana erimo, akore emiaka emenge, amenye omogima ategogeti, ng'a naende ekero akure tatindekwa namasikani, oyio iga areng'anirie omwana okwerete enda ya ng'ina. Haleluya! Bono ogosomera egetabu kia Omorandi Isaya emebungo bitato noa amang'ana ayio are. Ekero ogosoma akaiyo, nabo egoteba iga aye genda osome. Ring'ana rinde ria gatato, indiri ng'a ekero abachenu b'Omonene bakorara, ayagare amakweri y'omogoko igoro ekogokera. Ng'ai amang'ana ayio are? Psalms 116, Saburi mia moja na kumi na sita ebungo ikomi na bitano. Inee! Ekero orakwe, amakweri ao nabe ay'omogoko igoro? Ndigoti ki eragende igoro n'abamalaika baria bakorendete? Iga eratebe ng'a agakurerwa atige oborogi, akanga koigwa, agatindachwa, ase ayio okure ore omorogi, igoro takoreti ki? Teiyo. Ekero abanto abachenu b'Omonene bagokwa, amakweri ayio nigo araye engencho enene asare. Ee, makweri y'engencho. Eki natakorora nkeri ng'a amakweri noo are, naende nkorara tore, lakini eria engencho ndiri ng'aki, ekero orarare, amakweri ao nabe ay'engencho. Okorera nkore abang'ina tokorarera. Baba ee, abaya nabanse, baya nabanse ee, buna oyo tarenge oyo gokwa, bang'ina mbaria aremia ebuku. Mang'ana aya iga are egetabu gia Isaya 57, kebungo ekemo na bibere. Egoteba ng'a abanto b'Omonene igo bakorusigwa oo, nonde taiyo okomanya. Baria bagokora oboronge igo bakorusigwa, baye basoa ase ogotimoka, ng'a barabwo igo bakoba batimogete ase chimbeera chiabo. Naye arigani kore moyo, manya ng'a amakweri naro nobogima bwa kare na kare mboro. Nsome chibuku chiusekanete amakweri, ngosoma mpaka boire roho. Igo nataka ngotayarise omanye ng'aki ekero tokorua amatanga amora, next nabo erabe naye ao togocha. Mbweriganeti ng'a amakweri naro, naende obogima mboro boetanetie embera. Abana b'omong'ina mora nabo nare koba nimbatebi ng'a. Amatuko, ne chimbebe, na emetienyi, n'Omonene oyochiikire. Nonya mware koira morang'umbu, agende korwarigwa ororo, tare gokonywa, ekiagera amatuko konya aikire aria Omonene amobekerete. Oyio amang'ana ayio are egetabu ki'Ayubu ikomi na inye ebungo bitano. Omonene nere ochiikire, ng'a ekero chingaki echi chiaikire, monto tagoetania. Naki ekero omonto agoikigwa ng'umbu, ekiagera amatuko konya aikire, mwatangaserwe ng'a sori, omogano oye oerire. Omonto nigo abareire amatuko aye, na omobaro bw'emetienyi yaye, na aye kwayochiikire, naende kwamobekeire chimbebe atanyare goetania. Ayio namariko ateba, Bono nachire ase esakara. Ekero narigereria esakara, iga egontebia ng'a omong'ina obeire ekanisa amatuko atai make, na tanya gokwa moyo, tanya goika ase agoteba ng'a onye nare ayio, nkande agende nkande achie. Banto bande bare omosangererekano aa, ekero asoire ekanisa, omonto amochanie amogechie, na amogechie korwa ekeombe, keombe ki'amandasi, Amogecherie oo egento gekobwatia bono oria amachari atari gocha. Bono akomotigera akomokonya ekanisa. Lakini ekeombe kera kibakora mpaka omwaka oera, chingaki chi'okobagana, kwanyora noo akorete ki? Oye! Baritimayo omouko, ekero bakomosuia ng'a nkwegore, walipokuwa wakimukemea, aliendelea kupasa sauti, Akagenderera goaka eriogi, agateba, Yeso, omwana o Daudi, ndorere gento ki? Tagotigera omonto ekanisa. Ogochia goika kaba nemechando ya koromia bono, ogokaga aye atebigwe ng'a tirimboka gochia abwo mbono asoire bwoye, bande mosoere etirisa, abande mosoere gesieri, abande mobere keoreri momoganye ororo. Amang'ana ayio are ase egetabu gia Jeremia 15 ebirongo bitano na bitano komo ng'a oragererigwe omonto osemeretie mwanyabanto, oyio ogoonchoka ase enkoro yaye, ontiga inche Omonene. Omonto oyio namenye ase erooro, ase ense etamenyiri nonde, ense y'omoyo, naende takorora amang'ana maya akomochera. Naye gokoba ekanisa, kabe ekanisa, otarengerereti ng'a ng'ai ngochia ogontanga echiegere ntige. Egento kiangokia ase eyirochi eria, narora morana nabwate abana, na abachokoro mbaro. Abanto abange bare ase omosangererekano oyo, ere ng'a nakwa, natokore emiaka ya moraa, nabo oranyore tabwati abachokoro bare ang'aina aba moraa. Tabwati nonya ne nonya yaani emiaka ero nemenge, lakini nonya ne ebichembe na ebichokorori, tokoigwa story eyio. Inki omanyete esababu? Naende tari baria abagotu, aba bono ba kisasa. Inki omanyete esababu? Mokungu iga are omochie, okona kobekera abaiseke bachire amagisi. Okona kobori noyo, oyo tata oyo nki obwate oramoarete amakere igoro inche ninto mogaki, ninto buna onchiri chiri moino iga iga, inche nindete onga buna oyo. Yaani akona kobeka amagisi. Naende obuga ng'a eh, inko ng'ende ndete bono onga motigeru ake, naende ndete onga motambe ake, ende tindeta nyatundo. Naende okoreta onga motigeru, naende omobori ng'a inee tata, eribaka obuire oye, inki obwate ogocha komoa? Bono, ng'ai oroche oteneine omong'ina, ere abangwe akure, barenga torakobarere? Gaki akora omotebia oyomo aterete ng'a, Gaki omong'ina akoranche aye ontebie, Obosubati bono bwanchete amatuko ang'ereiri. Esani yane kobuga iga, esani eyio ebugete korwa ase egetabu kia Ayubu ikomi na inye ebungo saba, egoteba ng'a omote konachirwe, emeseboko nekorete ki? Nayanche emeseboko ebe bwoo. Takona kobeka amagisi, otagete omoiseke obarirete, nabo abwo mbabarireti. Otagete omoiseke omonatu, korende naye tokobwatia gochia magega ekero gwacherete omorondo na esindani. Ndero gwasokire chinyama, lakini bono nigo otagete oyosogete chinyama. Osoma kwarenge gose ng'ende eyende, nachire eyende. Motuko nachire emeseboko nero, ng'a naende egetugi keria nagesoa inse ase amaraba, ng'a embura kegotwa, naende emeseboko nekorete ki? Onye moraa otiga Charisi, otiga Tabita, aba nabwo emeseboko, abana babo nabwo bono naende bagochia gosoka korwa ase amaraba. Ogosemeria nkoro ase omote, ekero ogechirwe noseboke naende, na emeseboko yaye tegosira. Emeri y'omote oyio neisa kogota ime ase riroba, na egetugi kiaye nkegote gesire ime ase riroba. Nonya naboigo, ekero ematwe nigo keraseboke na gosokia ebisebo buna ekemeri ekeyia, korende omonto nigo agokwa bwarerigwa riroba nse. Tigera abwo, egetugi embura keratwe, naende nageseboke. Naye kore bwooreka, gania emeseboko. Takona kobeka amagisi boire boire, abana basokire korwa bwochungu nsima. Inki bono narenge ntebe? Naye yariganie ekiagera Yeso nkoirana are. Naende Saitani omanyire ng'a ase koburukani korwa chinka, bono chikanisa chikoba bosa, ekenyoro kebe bosa, na ense ebe bosa. Charity begins at home. Omanyire bo, oretire omorubano. Bono ngokworokia inde abanto mbari mbari. Abanto ao ao bare ime y'amariiko, naende bare ime y'ekenyoro, bachandegete, bakona-korera gochia ase Omonene, bakoreera abande. Banto mbare ase omosangererekano bakonya-koreera obaerio. Aye Nyasae, otari gwancha oire buna oyo gose ntonyore ribaga toeyane. Igwa buna bagokorera. Ekero nacha aiga nachera, naigwa amarwa agwatorwa, ng'a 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 naigwa bagoteba ng'a gose ng'a ng'o ng'atiga amaru. Inche nare komotebia iga, amaru kanywa buna chinsa chiroo. Kanywa amaru mpaka akonywa ang'e konyarekana. Oria ogosomera egetabu gia Jeremia ishirini na tano, mworokia buna Omonene agoteba amaru anywe. Naende igwa, abanto bande mbare tokagete ng'a echang'a nere embe, ng'a Guinness ne Prince na Napoleon chiria ne chingiya. I want to show you ng'aki nonya nchiria nchire ngiya korwa ase amariko. Bono baria bakonyibwata amang'ana aya, including oria otebwa, Aye bono kaa sawa sawa, kaa choncho ngotebi buna okonywa, ngotebi mpaka chinsa okoboka, omoerio nkore conclusion ase amarwa. Na baria mokwenga kaa choncho ngotebie chirito ogwenerete kwenga ase omotienyi oyomo. Naende nkwoki ng'a ninki gekobwatia nyuma gokwengire chirito echio. 27. Arasoma 15 emo kwanza. Barabwo barabwo banywe, batinde, bataba-tabe, babe buna chionsi, ase engencho y'esegi ndarete igoro ase bare. Okwanyure tagocha namagoro taba-taba taba-taba, lakini inyore ng'a esegi nekorete ki? Aya 25 27 erio ngatebigwa ng'a mbatebie amang'ana aya. Aya naro Omonene bw'Emeganda, Nyasae bw'Abaisraeli agoteba, Ekoma nere ase ebuku yane, timanyeti ng'a kanywe. Igo baria mokonywa, kanywa amarwa, tagosiba, takobeka ebasia, gwatiga ase ogocha kona-gochoreria abanto nchera gocha. Aye kanywa amarwa buna chinsa chiroo, kanywa amarwa buna obwate chibesa. Motinde na moroke. Bono naende gokwatindire roka, tari bang'ina ba kera boka bakoroka. Aye roka, bagochigesana roro, gokoroka naende irana gocha onye abasani bachire naende bakoa ayande. Naende gokogwa inse, Mogwe inse, naende timoimoka. tobasa koimoka naende ase engencho y'abento. Ase engencho y'esegi ndarete ase egati yaino. Omonene orangire esegi. Aye kanywa buna chinsa chiroo, kanywa buna obwate chibesa, kanywa buna obwate abasani, lakini omanye ng'a esegi nekorete ki? Omanyete ngacha konyora ng'a esegi eye iga ere rahisi, banyumba akoyemanya. Nkogenda onye gokwamboka akandoche iga, ebiroche ebi biria omanyete igo bianchete abarebi, ebimache na bibe ebike, buna atachaine iga, biamokorekania, kwagochire gotoka buna onde maate, eyio nesegi. Nkonywore gokoirana gocha, chinsanako chiria kwarora para gwacharoka mogaso, ekero ogochicha, ekiagera Omonene oandaire esegi asore, okogoikia ase ririmogo rie chinsanako akorutwa inse. Chinsanako chigosubigera chirigio, mbore chinsanako chiramanye ng'a one omorebi. Ngochore ekero okorwa konywa, osayie okogora engoro ime. Bwana obwo nemori, naende kende ngechi na keba. Erinde kogoikumia osongo, batebie aba bakobwate ng'a kenwe ki straight. Gotogocha gokorora, igo okorua testimony otaboriri. Nere riria okorua, Inee tata ogotunani, nogwachete iga iga, igo ogoteba ng'a naruete monu. Intwe omoborie ase aruete? Kee, aye kanywe, lakini omanye ng'a esegi nero. Banto baria bakonywa boka entuko, takoganya bwaraira, takogenda nonya mogondo, naende gogwancha rara oo, amariko ateba ng'a gokogusa toimoka, aye onye kwagwera gesieri ki'omonyene, rara uko. Bono boka maambia, bang'ere amang'ana aye korwa ase egetabu gia Isaya isano, ebibungo ikomi na kemo. Baboke mambia, naende siba kobigosamba, kabe naye okoiyeka, gwasiba kobigosamba, nario biragokorere bwango. Obo nobwabo abwo bakoboka mambia chuni, baminyoka gochia konywa ebinyugu bigotindia, abwo bakogenderera kobera agwo goika obotuko bokie, erinde edivai eyio yabasamba na kobaonchorana. Aye rero, kabe naye ogoancha, erinde egoonchorane, egosambe-sambe, togoikikirisa amang'ana batotebi ng'a maya atakoreti ki? Chitageka igo okomiamia nokoramoki, kebe ng'a rende abagera bagoteba ng'a ase otokendo choni choni. Gesatimoka ndiriri nkare. Naki amariko agoteba ase egetabu gia Isaya isano ikomi na bine, Ase ayio, ase abakure atonire, na gwasamia omonwa oye goetania ekerengo. Ee, ase ayio, ase abakure, atonire na gwasamia omonwa oye goetania ekerengo, na abare nobonene ase omochie oyio, na emeganda ere aroro, na ebiombe bire nebura-buru, na bonsi abagochenga ime yaye mbatirimboke gochia ase agwo. Basi bono aye gokona konywa, aye kanywa, lakini komaete ng'a aase abakure atonire na gwasamia omonwa. Bakungu baria bakwenga abakuki igoro ebifungo ikomi na bitano, enga buna chinsa chiroo, beka emetungi, bagambi tiga bakwane, kabagokwana inki gete nkwana mbosa, gokora nakwo kore namang'ana. Somia abana, babeke chisukuru chiria chinene, agache enyomba omonto agochia korigereria okuming'a eye nonya nomoruoti naagache, gora emegondo, lakini oinyore iga, abakungu b'abasacha aba bakonywera ng'o? Bakoragereiri, igo bakona goteba abakora bionsi, lakini omoerio tokorora mogoko, tokorora meremo y'amaboko ao, negiancheirwe nsa, giancheirwe narari. Obe nobw'omonto oria okoa omonto onde ekenyugwa giochoganirie nobosongo kiamotindia, erinde anyare korigereria obogetirianda bwaye. Basi aye bono, lakini inyore ng'a egiasaririe omochie oo namang'ana aria abanto bakona gokwana. Naende kabanyure batindire barusie chibesa omouko. Ande okobwati gocha mambia omate ng'a okomoaka buna chinsa chiroo, naende omoakane nonya nabanyene bataragokorera rigori, ekiagera nobwate chibesa. Lakini inyore ng'a ase abakure akorire ki? Atonire. Tindi gosoma mang'ana aya mboboi, igo ntagete koyasoma onye amanye ng'a noare. Inki esomere ni danger, kwanyora ng'a amang'ana aya aro nokorete ki? Noyamanyete. Banto mbare bakonywa eGuinness, ePilsner, Napoleon bakobukani Coca-Cola, naende baisanegete ng'a barabwo ayabo tari gotiringa-tiringu buna aya abanto baria abataka. Naye nabo ntagete ngoshughulikere ake iga, ake, ake iga. Monshughulikere korwa ase egetabu gia Isaya isano eibungo ishirini na mbili. Naende oyonde aigore egetabu ki'Emereng'anio ishirini na tatu eibungo ishirini na tisa totirimboke goika mbashughulikere ororo ake iga, ake. Obobe. Obobe nobwo bwabo abwo bare ne bare chituoni ase okonywa edivai, naende bare abaremu ase ogoatekania amo nebinyugwa bigotindia. Ase aye kayu, inta, beka, inki bono imara kama simba, aye renta Coca-Cola bweka. Naende amariko agoteba ng'aki, tobaisa korigereria bono ekero gwaochoganiri, riria rigoro riachire igoro, rikoirana ase ng'ora ng'ora. Aye beka miami, aka, erinde osongore eng'ubati buna engoko yatochire ebande enetu etaikonyara komera. Bono ngokworokia somera Emereng'anio ishirini na tisa, ebungo ishirini na tatu gotirimboka. Naende igwa, baria mokonywera epaa, tagochenchia ekerabu. Aria ekerabu keria nabagoaka echuba, ikanya gitari gwenigwa, naende ira nekerabu eke. Ekiagera ekero ogokora egetabu eki nateba, ogekobori ng'a ndinde achembe okenchi konyora eyende. Nyora eyende aria ase kwanywerete ekiagera nobwanchete. Ning'o oyio ore nobobe? Ning'o oyio oichanete? Ning'o oyio okorwana na kwerera? Ning'o oyio akima chingoma chitagwenerete akwe? Ning'o oyio oiretie amaiso? N'abanto abwo bakona konywa edivai ase chingaki chintambe, nabwo bakona korigia konywa edivai yochoganiri neyende. Tobaisa korigereria edivai koyabaririre ekero ekobera ase egekombe na koirana inse ng'ora ng'ora. Omoerio nigo ekoroma buna eng'iti na korasa buna rirubi. Igo gokonywa yachanire, manya ng'a naye esegi ni sawasawa na bari bande, ekiagera mwensi na edivai mokonywa. Tagochandeka. Nakorire department y'abanto bari bakonywa, igo kanywa chiotoinu. Lakini mumanye ng'a esegi nero. Na esegi y'omonene tari esegi ere rahisi, tinga esegi ya mwanyabanto. Esegi eyio ekero agokorwania, na esaini ng'a nagotagete. Abang'ina chikorera. Bang'ina chikorera bare ase chinka, bang'ina mbare chikorera batari gochia emeremo. Bagicha abamura bareta abasubatika, egasi yaye nokorwa Nairobi gochia Mombasa, oru Nairobi gochia Nakuru. Yaani akona kogenda-genda buna eng'iti egosoa gochia engoro ime. Yaani ere are emanager ekomanage korwa orogito. Titoigere ebibungo bitato, babera bari chikorera. Titoigere ebibungo bitato. Naboigo nabakungu abagotu babe norogendo rw'obochenu. Abakungu abagotu babe norogendo rw'obochenu. Tibaba abang'achi. Tibaba abang'achi. Gose abasomba ase Gose abasomba ase okonywa edivai enyinge. Korende babe aborokia Korende babe aborokia bayare amaya ase omogochiso eki bitano. Erinde baorokererie abakungu. Erinde borokererie abakungu abasubati. Banche abasacha babo. Na abana babo. Naende babe barendete ase onsi. Naende babe berendete ase onsi. Obochenu. Ase obochenu. Ogokora emeremo ase chinka chiabo. Omotigerani. Bagokora emeremo ase chinka chiabo. Tari abang'ina bakoimoka koruka, omogaka atamanyeti ng'a nkogenda are kogingera omwana Nairobi, okora kera egento okore omanye korangeria omogaka ng'a omogaka inchuo gocha tosabe. Oerio onde okare kogenda. Intwe bande aragingere omwana ogoita Nairobi, yaani okaba bakomogingera chichiro moino aiga nkoirana are. Naragingere omwana ogoita Nairobi ke, ng'aki otana gokwana. Omogaka, omogaka, igwa buna ngogotebia, tochaka kong'a ebahati embe. Inki nare gotebia kware kong'a? Ne transport kware kong'a? Ng'a bono, ng'a bono namana onde. Omogaka mwanche ore, otherwise nabere nigo ngoseri naende ntokore ogosaba. Abagaka rende buna bare, otebe ng'a yaya, eki nkiare mochando, aye saba soka. Ogoika Nairobi, osoe korubana. Omwana orenge ororo, eyaya yare korera abana bande, omanya gotebia momura oye ng'a omwana otiga agende sobo nomoibi, yakoria esukari, yagora gose ng'aki, kwanza nka tinkabwati meremo ngokora, tiga mbere aiga ndende omwana. Abang'ina bono mbuya more. Abang'ina emeremo twaeirwe, iga ere ase egetabu gia Jeremia sarasini na moja efungu ishirini na mbili. Nere emeremo twaeirwe, tari eyokorenda abachokoro Nairobi. Aande egento bakare kongokia, abana Nairobi barabwo nabakonyara korenda, lakini abachokoro baria bare nkagaa, barabwo tabatageti. Ngoika riria oragenderere kona-koong'anya. Ang'e na morango goika riria moragenderere kona-koong'anya. Ase omoiseke aye omoiseke one. Mariko agoteba ng'a ngoika riiri oragenderere kona-koong'anya, aye omoiseke one otari omwegenwa. Omonene natonge ring'ana rigiya ase ense, omokungu nabe okorenda omosacha. Haleluya! Ere emeremo twaeirwe, tari abachokoro bakare Nairobi. Bang'ina mbarachie korara batatageti abachokoro. Akoigwa ng'a ekero aigwete omochokoro, riaria abe obwo omoiseke bwenyarete, na omomura okamenyete Nairobi. Nabo okorabarerwe ekero orakwe, Jeremia ishirini na tisa, ebibungo bine mpaka bitano kemo, bamura mbare omosangererekano nabarabwo, barengereretie koba people, lakini enyomba ase agocha komobeka teiyo. Mariko agoteba ng'a baagache, bareme emegondo, banyore okwama kw'endagera, bamanye konyuoma. Na aye otararengereria koba people, bwata amang'ana akobwatia. Moagache chinyomba agwo, momenye oo, rema emegondo mosimeke endagera, morie okwama okwo, monywome abakungu babaiborere abana, abamura na abaiseke, nyomerie abamura baino abakungu, na abaiseke baino mobasokie, erinde baibore abana, abamura na abaiseke, momentekane mobuche agwo, gose omobaro oino tobaisa gokea. Bagera totakoigwana ng'a tiga omobaro obuche, erinde nonya ngwakure, onyore ng'a omobaro nokorete ki? Noro! Yaani otiemete ng'a abaiseke bao barabwo bamenye chimbwabo, lakini abaiseke bare bwogo basogete bwogo barabwo tobatageti oo. Gokorema engoro, karareme ere naki? Enyeng'e! Igo raa amang'ana na amaonchoreri, nabo orasoe ime nonya tori morebi. Bagaka barachie korera baganyete ekero akure, abaamate baate amaremo. Tatageti gwata oboremo ore buya ore moyo, aganyete ng'a inche tiga egekoba kebe. Onye oigete roche, emete eteneine one eria, o emiaka nakoorire ense eye gese naiboretwe aroe na mocha, emete eyio nero yakoorire. Mogaka ekero orakwe tiga ngotebi ng'a amang'ana arabe bwoo, onye mbakobeka mocheria ang'e na bwoo, erinde oraiche rituko riria ekura teyabekwa, utachua uchui. Igo orakumie. Mogaka ore moyo egento eke kegoaka, ate oboremo kere ki'endabu, ekiagera nonya nenibo origetie okware korigia ase engencho y'abana bao. Bande nabo barabe bagoteba ng'a tintageti mokungu amanye, oria kwabeka okobera ogosaimeria, oria nere kwagorera onye mokao otari komanya. Emereng'anio ikomi na esato ebungo ishirini na mbili. Bono amang'ana ayio are. Moigwe abasacha abaye eki bagokora barabwo. Omonto omuya nigo agotiga omwando ase abana baye, na ase abachokoro boigo. Obotenenku bw'abanyene ebibe igo bogacheire abanyene oboronge. Baria okona kobeka ntenene otatageti banto bao bamanye, nabwo abwo okoborera. Abagaaka baria babibeti gwata oboremo, ng'a taramanya buna bokona gokia. Abamura nabo bare mwoyo banyuomire babwate abana abanene, kango babaagachire nonya ne chisaiga. Igo babwate amagara aagache esaiga, naende etekwe omonto onde. Bono abamenyete omochie egesenyente, bagaaka emechando teikoera. Buna koreng'ana emechando eyio erabe kona gocha, Isaiah 28 verse 19 and 20. Bono amang'ana ayio are. Isaiah 28 verse 19 and 20. Buna koreng'ana emechando eyio erabe ekona gocha, nabo egochaka igo. Buna koreng'ana emechando eyio erabe Ekona gocha, eh, nebanyore nebanyore inwe. na ekona gocha emambia ase emambia. Nebe ekona gocha emambia ase emambia, ee, omobaso na obotuko. Iga erabe emechando emebe emebe mono aa yokoondokia ase okoigwa amang'ana atomirwe. Alafu ishirini, oborere. Oborere nigo bore obweng'e, omonto agosinyigwa ere amore ase borobwo, na ekiebisia nigo kere ekenyerere, omonto atanyare kwebisia. Haleluya! Bagina baria abakoro mwasogete ekenyoro iga kare, riria buna eburoti yabwatete rogoro ekabwata roche, na rero nabo ebwatete. Bono igo oborere bwabeire obweng'e gose mboraba. Gochia moino aria rigwatera abamura bao oyonde agatiira aa na oyonde agatiira aa aiga, ekiebisia eke bono nabo kere ekegare buna riria kare. Motagwate oborimo kere kendabu, omonto nonya nebanga tabase konyora banchiri na nyamboto, erinde bagosumwe ebibesa buna ebiourwa arua, kwagenda kwareta bakoibera, naende enye esukari yareng'oo yatira igoro. Bagakabana nki kebariete. Basacha mbare omosangererekano oyo. Aretete omokungu omotang'ani akaanda nebiana bibere ebimura. Omokungu onde naende agachia agacha akaanda na akana kande ekiagera ng'ina taraitaba, naende buna ng'ina atare goitaba, nere pi ataraitaba. Ekagera akana gokora igo. Bono ebiana bitato mbigachiete, omokungu ore nka nabwate ebiana bitato ebimura, ebimura ebi bionsi mbirenga bire. Bono kaa okichua yakwamba ng'a rituko erimo ekero mokona gokia, nkoigwera esani ekobwatia ase egari ime, egari eprado enkendu. Ebise biria bono twairanire, tantaranta, tantaranta, amo ne chinkondi batakeire chikobi ne chinkundi. Aye koigwete egotera tokomanya enkondi ne enkwe etakeire chikobi. Aye okagete ng'a nonde ng'a nesani yabo ere, oyo otakeire chikobi ning'o? Naye ebise biria bono twakorire ki? Twairanire, ekiagera barokirwe ebirentane bakabarosire. Bono bairanire. Esani nere eyio oraigwe korwa geita maate, epurata egotira gocha, yakiki! Morange geita ng'oyio ogocha. Buna chinkondi batakeire chikobi ne chinkundi. Einana kora bosa, igo omanyete nkona gopakia are, lakini esani yao nere naroro ime. Atagete agotangasere ng'a leo ni leo kama sio saa hii ni lini? Ni sasa hivi. Mang'ana aye ng'ai agotoka? Abagaaka nkoigwa bagoteba ng'a nekatiba egoteba ng'a chingaki chiaikire abana bakoirana, gaki tiga ndaborie bosa igo. Ekatiba nebuku, nkereki kiarigetwe kare? Ebuku, Isaiah 49 verse 20 and 21. Na mokungu ore mosangererekano oyo gwachete okaigwa ng'a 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 naende omokungu nare achiete akagenda nabana, kaokichua ya kwamba abana abwo inchera bakorete ki? Ekero abana bare inchera gocha, ng'ina ere nare inchera gose ere otenenire? Soma neba ase engaki eyio 49 verse 20 ee na 21. Neba ase engaki eyio abana kwauretwe barakwane ase oigwete, batebe, Ase aa nagote togarerie, tonyore ase tokomenya. Inwe buna abagaaka mogochia kweboria, Ebori bono, erio mokwane ase enkoro yao, mweborie, Ning'o onyiborete abana aba? Nigo nasiretie abana baane, ningatigwa inde bosa, naende nomogomba. Nigo naosetwe nkana gotayaya. Soma estatement eyio omoerio. Inee! Nimondererete abana aba, ekiagera nigo bachiete bare abake, bono bagoteba ng'a abwo ne chinkondi baisaine gento ki'eke? Bono ekero abanto bakobarigereria, yaani omonto gakomorigereria ateba ng'a ee, omwana oyo ere tatigeti sokoro yaye, ee, oyo sokoro yaye pi. Tiga norogendo, toikora buna sokoro yaye are ebitera, gogochia gokena-kena ng'a ntiende okogenda, gogochia goika ororo kwanyora amanyinga naro aria, rende kwourwa kwairana gocha gwatwa oboremo. Igo abagambi more aa, ekero abana bakoirana gocha chinka chiabo, soma ekebungo ekio gioka, batebi genda kaka abana oboremo. Haleluya! Ee, ekio gioka. Bang'ana are nkoigwa ogotangaswa korwa egesa. Bagaka omogaka bw'emiaka sabini, omwana onde ensa aiga emiaka ikomi na ebere, emiaka ikomi, emiaka ikomi na etano. Naende ensa chinde omwana oyo noyio bachete na ng'ina, amotebetie ng'a obotarori abana nabaito, gwacha akuche. Bono omwana oyo naende omoonchokeire. Omogaka ntaete moigwe ekebungo eke buya, tindi gokegarei, igo kegosomwa, gegokora gosomwa, you round off to the nearest ten. Tindi kona koera ase ekiagera omosangererekano oyo obogoretie abanto abange. Deuteronomi, okoiranerera ishirini na mbili ebungo sita na saba. Bagaka ogochora ekemo, barika agoteba ng'a ochore ekemo, option nigo ere A gose B. Gogochora A and B basi igo ngwachiete sukuru. Unachagua moja, erinde amatuko aa abe amange ase ense. Kerabe 22 verse 6. Kerabe ng'a kwanyorire egeswa ki'enyoni kere igoro ase omote, gose inse ase riroba, okonyora enyoni eng'ina eraire igoro ase amaga aye gose ase amagena aye, toire eng'ina amo namaga aye. Aye gokoigwa ng'a namagoka, obwate enchera namagoka, gokonyora neng'ina, oire eng'ina yoka, erio otige eng'ina eiruruke egende, nario ki kerabe? Korakore igo, nebe buya asore. Ee. Basacha mbamenye moyo ase engaki entambe ekero orachore amage gose enyoni ekemo. Tagochora bibere ekemo, eki tindi kona koera ase abagacha baigure amang'ana aya, You round off to the nearest ten. Nakorire. Abana mbare emechie okonyora omosacha okure otigire abana chinyaroka chioka. Koratebe rende ogotera kwa Metamanyi gogoteba ng'a oyondakaire sadaka y'erongori, oyondakaira eng'ombe y'amabere, Oyondakaira emete yaye yonsi, ng'ina biara echaye ne chiyanga. Oise gotegerera ogotera koria, igo bakomoseri nabana, ng'a abana ne chinyaroka chioka bare. Naende ekero ndengereretie abanto b'edini mbakomochoo, aba batukire amariko. Mariko agontebia ase egetabu ki'omobaro ishirini na saba. Abaiseke ba Serofehadi mbachete ase Musa, bakamobwera, Tata takwete ase ebibe ase ebibe bia Datani korora bwango ase erooro, igo akwete ase ebibe biaye omonyene, nase ki erieta riaye rigotugwa ngaki y'abamura bamwabo? Musa akagenda ase Omonene akamotebia amang'ana aya. Omonene agatebia Musa, Abaiseke ba Selofehadi nekeene bakoboria, bae nabarabwo omwando egati y'abaisimoke. Naende Omonene agatebia Musa, Aya naro orabe gokobwatia, Onye omonto okure tatigeti mwana moisia, nabaiseke atiga, omwando bw'omonto oyio omwana oye omoiseke ayoire. Onye tatigeti mwana moiseke, oyo bono akorokwa omogesi, Susana ise tebungo bitato akorokwa omogesi. Onye orenge omogesi, riaria bamura bamwabo baeire omwando. Onye bamura bamwabo mbaiyo, abaise moke baeire omwando. Onye baise moke mbaiyo, omoamate ore ang'aire omwando. Igo abasacha baria momura omwabo agokwa, bamanya goteba ng'a baiseke bono ntori naacha nabarabwo. Omoiseke ogo okogenda are bwoye nere aibore abaiseke boka, erinde nere akoremwe eki gwakorire. Naki nagoteberia ng'a gokoremwa engoro, karareme ere naki? Enyeng'e, genda namariko. Ngoika nkwanyora amang'ana aye nabaga, omwaro ishirini na saba, kebungo ekemo mpaka ikomi na kemo. Bagenda mbare omosangererekano oyo bare abakungu babere, omonene na omoke, bagaka baria more aiga mobwate abang'ina babere, congratulations. Ekiagera nobwate egento gwapimete ekagera ogakora bo. Bono ring'ana ndire ntagete erimo omanye, rigotoka ase egetabu gia Deuteronomy 21 ebungo ikomi na bitano koiranerera. Ring'ana eri noo rire, Bakungu more inse aore oyo o kabere, tai mang'ana mbwanchire, ayanchwa, ekiagera rende nabo yanyarekana. Lakini abasacha inyora iga, ekero oraike chingaki chi'okoria omwando, riria okoria omwando ore ang'e gotwekamo. Nabo ebirengererio birache ng'a oriere omwana bw'enyomba enke omwando. Mariko agokana ng'a tokoba ne ribaga ri'okoriera omwana oria bw'enyomba enke omwando. Igo orarie omwando ase omomura oyo bwangete ng'ina, ekiagera nere omotangi oo, naende igo oramoe ara kabere. Ayio genda mosome. Inki nare goteba? Naye komenyete ase obosio bw'ense, ancha komenya buya nabanto. Abagambi mbare gati aa. Omogambi nare okwana buya ng'aki nakorete buya riria, lakini rende mokamotebia ng'a karatimoka. Tari bo bateba. Aria iga akwana korwa ase egetabu ki'emereng'anio ishirini na saba, ebiungo emerongo ebere na bine. Yaani kegoteba ng'aki bonda mbori komenya. Negutwa teri gokora ki? Teri komenya. Igo buna kwaegwa, opportunity comes once and for what? Forever. Soma ekebungo ekio. Bagambi bande mbare abakogambera abagambi abanto buna madamu, bare abagambi, abande bare abatureti, abande bare community policing. Aye kende gionsi ochori gokora, gokora ororo kora buya. Bagoika chingaki chia ritaya, abanto bamanyete, ee, ere tiga ritaya egaki konya otonyarire. Baminto ntwate emese tware konyara. Batureti bare omosangererekano oyo bakoria chibesa mara kabere. Akoria echi'omosoi, oria nechi'omosoerwa. Chinsa chigoika bono chi'ekiina, ere osundoka. Ekiagera takonyara koiraneria chibesa mara karenge ariete. Karia echimo, karia echimo. Getabu gia Samueli entang'ani ikomi na ibere ekebungo ekemo mpaka bine. Kora buya buna Samueli akorete. Takogania riaaki omanye gokora egento. Riaaki nigo rigoukoria, erinde gwatenenka bwango, kweagachera enyomba engiya. Jeremia oteba ng'a ekero orakwe, igo oratindekwe buna ebunda. Jeremia ishirini na mbili ebugu ikomi na kianda. Monto tagokoreera. Nochia obe omonene boki. Esere eria erakorwe enene, abanto baragere, chisese chiragere, ebibusu biragere, lakini oyogokorera takoreti ki? Mariko akoorokia ng'a onde taiyo orare na ore momura ominto, ore maneno, yaani monto taiyo orarere, abanto igo barache ase ogosherekea. Inki bagosherekera? Jeremia ikomi na isano na ibere ebiungo ikomi na kemo, Okwanyorete obondo obo ase enchera y'obong'ainereria, Aya amo nenkware ekorarera amagena etabuyareti mokosawa-sawa. Bono nki nare gotebia efamiri? Omonene natinyie kera ririga korwa ase amaiso abo, amakweri takoba oo, nonya nokweumia. Omonene abasesenie, mbuya mono ase ogontegerera. Tosabe. Tata Nyasae, mbuya mono ase engencho gwakwanire amo naintwe ase eriogi rikoigweka. Magega twamenyire mamincha nokogania kwao ase engencho totamanyeti eki kere ase amariko, naende kwaondirie ng'a torochie ekiagera ntwana komanya. Bono twamanyire gochakera rero, tokonye toonchorerie chimbwa chiaito, erinde tokore buna amariko ateba. Toragende egetambe ekero kende, twasabire obe amo naintwe. Twasabire ase Yeso oyore Omotoori oito.